Mau pengobatan tuberkulosis gratis? Bisa Anda dapatkan di sini. Dapatkan pengobatan tuberkulosis gratis di puskesmas seluruh Indonesia. Mulai dari cek dahak hingga pengobatan semuanya gratis. Pengobatan Anda akan diobservasi selama 6 bulan atau lebih sesuai instruksi dokter. Anda akan mendapatkan paket obat tuberkulosis dari pemerintah secara gratis. Jangan ragu pada paket obat tuberkulosis ini. Manfaatnya tidak kalah dengan obat yang dijual mahal di luar puskesmas. Untuk informasi lebih lanjut silahkan chat di komentar.